God and Lord of the angels, thou who hast adored the soul of blessed Anthony with angelic purity, making him thus an ambassador and an admirable preacher for the benefit of men, and thus saving many by word and example from eternal and temporal death. I give thee infinite thanks for the great prerogatives thou did grant to this glorious saint. Offer the manner of these sovereign spirits. I beseech thee, through his intercession, do through adorn my soul with heavenly purity, and save me from eternal death, and grant me that which I especially ask in this novena, if it be for thy greater honor and glory and the good of my soul. Amen. Responsory. If miracles you see to find, lo, death and error are confined, dire need is gone and demons flee, the sick are cured of leprosy. The fury of the sea is past, and ransomed captive freed at last, lost limbs and goods are now restored. To poor and old who thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now suits the wretched's plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who thee implored, O glorious saint, to Christ do pray as sinner, that we may, with hearts afire in God's own love, obtain the promised bliss above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy, when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Silently mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as siniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, di kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina, an padusang balik kan sa mong pagabuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol as nagkukusog ang mga bagyo,
uran, baha, pagtugak kan bulkana sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sangaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Martes sa panahon kan Kwaresma. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Jana Gabriel, dulot ni Tess Sanyosa and family. In honor of Saint Anthony of Padua, dulot ni Chas and Ronald. For good health and birthday, dulot ni Cantormes family. Pasasalamat man dulot ni Sonia Serrano. Sa espesyal na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Sa espesyal na kagadan prayer for Ryan, dulot kan sarong devotee. Sa espesyal na kagadan man, dulot ni Josel Asaituno and family. To pass the board exam, dulot ni Oscar R.J. Carlo Obalde. For miracle healing of Leia, dulot kan Luxin family. Sa espesyal na kagadan man, dulot ni Christy Aklan. For passing the DepEd ranking, TRF and demo, dulot ni Oliver Oplida. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Para kay Eduardo, dulot kan Mendoza family. Sa kalag ni Maria Salome Niseli, dulot ni Chas and Ronald. Para sa kalag ni RV, dulot ni Rosita Milante. Sa kalag ni Jessa, dulot ni Rita Bailon. Para kay Tan Po Hui, dulot kan Chan and De Vera family. Sa kalag ni Kaitana and para sa gabos na kalag, dulot ni Eddie and Grace Chan. Sa kalag ni Fernando and Aurora, dulot ni Marichu Espinas. Para sa kalag ni Francisca, dulot kan Atun family. Sa kalag ni Pedro, Marcela, and para sa gabos na kalag, dulot kan Baliktar family. Sa kalag ni Roger, dulot ni Christina Antivola and family. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran ka na mahasinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. kagurangdan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ko, tans na mga kasalan, tangani magkano kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisa Salako lako sa Diyos na makakaman, sin sa Indo mga tugang, kanagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan,
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Biren, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, at sinsindo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurang ng Diyos. Mayrak man lugod sa tuwan Diyos na makakaman, sin pakapatawaran sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita, kagurang na hilingaan sa imong pamilya, asin warasan, tanganing sa tubang mo, magbanaagan sa mong isip, ulikan sa imong kabutan, na minasagwe sa paaging disiplina kan hawak. Uli kay Kristo kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamang nabubuhay, asin nagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. An oran asin yelo, minahilig hali sa langit, asin day na minabalik duman, sagud na day matubigan ang daga. Tanganing makapabunga asin makataonin banhi sa nagtatanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring man kaiyan ang tataramo na minalawas sa nguso ko. Day minabalik na daing bunga, kundi inuutob ang sakong pagbuot, asin hinahaman ang katuyuhan na pinagsubulan ko kaiyan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa gabos na kasakitan, ililigtas nin Diyos ang mga matanos. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Umawa nindo ang kagurangnan sa kaibahan ko. Sarabay kita sa pagpamuraway kan sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong natatakutan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Maghiling kamo sa iya asin mapapano kamo nin kaugmahan. Asin ang sa indong lalawgon dai mapapasupo. Kan magagrangay ang dukha, dinangog ning kagurangnan, asin ilinigtas sa gabos niyang kahorasaan. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Ang mga mata nin kagurangnan yaon sa mga banal, asin dinadangog niya ang sa indang inagrangay. Ang kaanggotan nin kagurangnan tumang sa mga tampalasan, tanganing mapara ang sa indang giromdom sa daga. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Kun an banal minaagrangay, dinadangog nin kagurangnan, asin ililigtas sa gabos niyang kahaditan. Ang kagurangnan harani sa mga pusong nagtitios, asin ililigtas niya ang mga nahaleanin paglaom. Sa gabos na kasakitan, ililigtas ng Diyos ang mga matanos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo.
Kaan kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kung kamo magpamibi, di kamo magpatinaramon. Araw kan mga pagano naguhona, naimateon, kung magamitin dakol na tataramon. Di mag-arog sa indo, di mag-arog sa inda. Bago kamo maghagad, aram nanin sa indong amaan kay puhan indo. Pagpangadyi kamo siring kay ni aman niya mo anayon sa langit. Sambahon ang ngaran mo, mapasamoy ang kahadean mo. Kuyugon ang bot mo digdi sa daga ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan. Patawaron mo kami kan sa mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa muya. Asin na rin kami pagpabayai madaog nin sugot. Alagad agawon mo kami sa maraot. Kung ipatawad nindo ang mga tawon, sa mga tawon sa ina makasalan, papatawadon man kamo kan sa indong ama sa langit. Alagad kung sinda day nindo patawadon, day man kamo papatawadon kan sa indong ama. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. Pulitan tulong arigi kan Kwaresma, pagpangadyi, pag-ayuno, asin pag-gibong herak o almsgiving, iyon na tinatawanin doon bilang mga disiplina sa Kwaresma, sa tuyang Ebanghelyo sa ngunyan manunungod sa pagpangadyi. Tanaw ta kay puhan na tukdoan kita kang kaguran na magpangadyi. Samantalang kita sa mga pangadyi, ang papangadyian siya, nata kay puhan pang tukdoan ang sarong nagpapangadyi. Siguro sa kadakol na beses, ang sarong nagpapangadyi, day niya aram na niyaon sa iyang Espiritu Santo. Asin ang Espiritong iyan, susugi Kristo, iyon magiya, sarong nagpapangadyi. Taigwa kitang mga pigasabi sa tubang ng Diyos na bakong maninigo. Pwede kitang magagad na magadanan sa tong kaiwal. O kaya sisay man na habotang mahiling, naungis kita, gusto ta sayang mawara sa atubang ta. Adagad ang siring bagang kamautan, pang Kristiyano, o iyan baga ang magiging kagustuhan kang kagurangnan. Asin iba pang mga pigaapod na bako pure na motive na pigahagad sa pagpangadyi. Tawan nga ki kadakol na kapangyarihan, kadakol na kayamanan. Kung iyan ang sabi ni Kristong tentasyon sa to, tanong tayo tatao yun sa imo. Kaya, ang itong mga pangadyi, minsan, they're all directed towards us, towards sa tong selfishness, sa tuyang pagka-dominante, mapangyari, siniba pang mga not desirable virtues or characteristic kung kita man sa nanag susunod sa kagurangnan. Kaya ang laman kang pangadyi na tinukdo ni Jesus, iyo ang mga buot niyang mangyari sa tuya na sa pagpangadyi nagigitang dependent o nagsasaring kita sa Diyos.
nagaarang sa iyang tabang. Siring na siya nagpangadji kan pigsugot siya duman sa lantad na iyo ang kapinuunan kang Kwaresma na itong mga panahon na kita na kadingaw sa mahal na Diyos dahil nagsaring sa iya, nagibunin sala laban sa iya, siniba pang mga gibo na nagmemenos sa kapangyarihan kang Diyos. Yan gabos nyaon sa first part kang Our Father. Napiga ako ta ang kapangyarihan kang Ama sa tuyang buhay, sa tuyang magiging buhay, sa huring aldaw. Kaya we give to God everything that we have. Tahali man sa nain sa iya. Kung kita na sa iyang ginibong instrumento, nga out pa man lugod, sa boy na itinao niya digdi sa daga, mamidbidan ta siya, alagad kung dai, naparayo sa buhay ta sa iya, anong klaseng buhay ang mangyayari? Sa to, kung matapos ang buhay ta digdi. So, ini primero, acknowledge God in our life, pasalamatan siya, acknowledge Him to be the beginning and end of our life. Tayo na pigasabi na sambahon ang ngaran mo, mapasamoy ang kahadian mo. Kung ang pigigibo ta, bako man manunungod sa katugduan ni Kristo, dahil taman pigis haarang ang kahadian. Kahadian siguro din politiko, kahadian ng demonyo, sisay man na bako si Kristo. Kaya very careful kita sa mga pangadjita, lalo na kung minsan pigagamit ta ang ngaran kang Diyos to down somebody or to make revenge to somebody. Maski po perang arang mo kaan sa kagurang danday man yan matubod sa imo. Ikadua, an pag-agad ta sa Diyos, kan sa tong mga pangangaipo. Again, remember, we are asking God to make us better persons. Pero kung ang pigagad ta, sarong bagay na maraot, that would befall somebody, giraray, salungat po ini sa kahadian ng Diyos. Asin, ang ani kita maging mapakumbaba, so, katuya na magpatawad. Sa kunday ka siguro magpatawad, di man dadangugunan sa tong mga hinahagad. Precisamente ka nakaaging Domingo o the other Sunday, so Ebanghelyo baga na kunigwa kang kaiwal, makulogan sa imong buot sarong tao, asin gusto mong mag-atang sa Diyos. Ito po na attitude na mahagad ka, pig-acknowledge sa pang Diyos, sa iyang kapangyarihan sa imo. Kaibahan po dyan ang maray na buot. Kay po ang pagsisi, pagpakumbaba. Kaya kung day mo man ninasikasoan, tugang mo na ara mo dagit sa imo o dagit ka sa iya, bali wala po ang mga exercise na nag-donate, nag-o-offer, nagkaroon baga madadara mo sa Diyos sa paagitaan. Bako man ang Diyos politiko that you can bribe anytime o kaya grulan sihon, utik-utikan, bako man paaraw ka ng Diyos. Kaya sa tuyang mga prayer, kung maapod man na prayer, siguro may nagsabing sarong spiritual writer, magpon ka ngaya sa pangadji na araw kay ni ano kagurangnan an bot mong gibuhon ko bago ko hagadon ang hagadon ko. What do you want me to do, Lord, before I ask you something? So, tanganing maray na kaisipan ang magyari sa tuya.
maray na mga tataramon ang malawas sa tuyang uso. Because sometimes we presume that we know how to pray. Pero nagsabi baga si San Juan o si San Pablo, do we even know how to pray? So we should ask the Spirit to help us pray the proper way. Tanganing ang bilog tang buhay na minsan pigahati ta, iba sa pig-isip, iba sa pigtaram, iba sa pigibo, magkasararo po yan. And that is the model person to really praise the Lord. Nasaro sa iyang pag-isip, saro sa iyang pigtataram, saro sa iyang pigigibo. Mga tugang lugod, ang mga balaog kan Diyos sa panahon ng Kwaresma, pasato, tanganing ang mga pigmamaawot ta sa tung buhay, pigmamaawot kan Diyos para sa tumal sa buhay, magi po iyan na maninigo. Pamiwi ko mga tugang, taganing sa koan sa indong atang, mga kaumanlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos makakaman, nakaglalang ako ang mga dinulot nagikan sa karahayan kan sa imong pagkamatinao, asin ang mga kinabanon na tabang na tinipon para sa imo, kay raking ribayan para sa buhay na daing kasagoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo asin dapat, mataas sa nakakaligtas, danay sa minsan sa inang pasalamat sa imo. Kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamana daing kasagkoran. Binuot mo na sa pagpasalamat, magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya tanganing huli kay ni, madaugbing mga parakasalaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdolot nin kabuhayan sa mga nagangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kay bagan mga dai mabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kamarawayan, daing tapos nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Gurangnan ni kanagaran banal, borab din gabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon. Nagkuhanin tinapay, asin magpasalamat binaakini, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos, sin magkakan kay ni, tinian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi sa pagkuangaman kalis, singgarari na pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos sin mag-inom kay ni teniyang kalis kan sa kuyang dugo kan wagwasin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, nini pag-ibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. kami nagururundong mga sa iyong pagkagadahan sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangdan, kaining tinapay ng buhay, singkalis, singkaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Asi nakikimahira kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang ng hawak kasindugo ni Kristo. Pagsararoon ka ng Espiritu Santo, gayong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papas, si Leon, sa mga bispo, si Joel, asing ang kabos na klero, si Ringman, gayong dumas sa imong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na ang mga pinapamibi sa misang ini, singgabos ng gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Virgen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, singgabos na santos, sa kaitupan, nakapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw sin pamuraway sa imo, siringman, uli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo, Diyos amang kakaman, sa pagkasarokan Espiritu Santong gabos kagalangan sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos noon ang kaugadian, nga ngahas kitang magsabi, Aman niya mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nen siring sa langit, ang samong kakanon sa arwaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya, asin nare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan, tanganing kaming natabangan sa imong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, nakaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paradigtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imon kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagalingan sa mga kasalan, kung pagtubod kan sa imong simbahan, papagkanigo mapatuninong, asin magkabarunyog, sosog sa imong kabutan, kanabubuhay, nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninong, kagurangnan, mapas sa Indo, sagkod paman, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninungan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay Raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay Raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Nga tugang uyang kagurangnan sa Kristo, ang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Nakatamaan ng kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagporan. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan na binarasa mo kini mga misteryo, maging paagi na mantang pinapakulpa mi ang mga kinabano na kamauotan, makanod kaming mamuot sa mga langit no na bagay. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Saga po baga so pigimbitaran kita ni Obispo makiiba sa giboho na mga aktibidades kaugnay sa gunita kang EDSA, People Power Revolution. Siguro masabi ka mo, bako man ngayon na pangsimbahan. Pero naramdaman ta, it was through the church, especially headed by the Archdiocese of Manila, no? Si Cardinal Sin, na ang demokrasya nakabalik sa Pilipinas. So mga aki pa, dahil pa yan aram, pero we owe it to God na yun nag-intervene. Tanganing makabalik ang kalayaan as in demokrasya sa tuyang nasyon. If you do not admire that, dahil mahiling po ang aksyon ng Diyos sa tuyang buhay. It's part of our history as a Filipino church. Kaya po 40 anyos pinabalikan ta. Yan ang gibon sa aga. Kaya pinagmaray ni Obispo Bailon na dahil klase sa mga Catholic schools. Pero it does not mean na dahil kay Riba sa bakong Catholic school. Everybody is invited. Tagabos kita nagmamawot ning katuninungan asin maray na pagpadalagan gobyerno sa tuyang nasyon.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Disunan kamo kan Dios na makakamanasin mamumuton, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Dinuluto na ang banal na Eucharistia, lakaw ket sa katoninongan asin pagkamawat ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.